kev lus Hmoob ua kev zoo siab rau lub xyoo tshiab txhawb nqa tej me tub me nyuam kom loj hlob tuaj mus kab txiab xeeb kev thiab lam los leej hlob tus yau kom nyob dawb txhua txhob pom na. Kom peb cov laus no los cov ua pw pem tsev zoo li kuv tus no los kom tsis sawv tsees tuaj pw plaub npw loo li los kuv no ho. Txhob tias pheej yuav nkaum na, ua li mas tsis, kuv tsis tau thiab, tsis muaj tus coj tej me tub me nyuam ua noj haus. Thov txim rau cov tub cov nyab, xeeb leej xeeb ntxwv los txhob xav cas zam txim pub na. Kev txwj laus neeg txhua leej txhua tus zam txim pub, hais tau li cas los sawv daws mloog ntawd na. Tos ntuj tib os ntuj kwv tij Hmoob neeg, tsam nyob tom peb tuaj pem hauv sab os. Caij xyoo laus kom yus yeej pab tas ntua li niam nkaus khaub li qeeb li qeeb tuaj. Los yuav dhau es xyoo tshiab tuaj txawv li nkaus os. Cov neeg liam Hmoob txwj Hmoob lawm vam laus nim ntsib yeeb lawm ces nim qab roob es nim mus txib los tau tus ntoo pov tuaj. Ntawd pov ncaj cov los txog nim nkaus tuaj rau nruab nrab muab sab tau sab nqeeb es cab lawm zos rau ob phab es cov cov peb es tsoom Hmoob es dam niam xub thawj tuaj lawv sub ntshav peb niam khiav txheem npos es cov nkaus lawm txheem pab os. Cov Hmoob txwj Hmoob lawm vam laus nim nkaus li hlo tau niam txiv los qheb coom nqaij tuaj tus plaub niam nplawm li ntws nram hav ntoo pem toj es yuav nplawm tau niam vim xub thawj sub ntshav sub swv sub ntshav tuaj ntog ntov tom es yuav muab cov mus txhawb nim nkaus rau tom ziab hnub tuaj daws ziab tshav nraum. Xyoo tshiab tawm plaws tuaj ces peb tes tub xeeb leej tuaj ntxhais xeeb ntxwv leej los tus yau tsuas muaj zoo no zoo mus rau nrhav qab kev txhawj xeeb lus lam ces yuav nroos yuav niam txheeb txiv leej hlob tsis pom tus yau tuaj tsis txaus xav mog. Tos ntuj tib os ntuj kwv tij Hmoob neeg tsab os. Xyoo no xyoo laus kom yus yeej tuaj puab tas ntua li niam nkaus khaub li nqeeb li qeeb qab ntug nram ntsuab tuaj los yuav dua xyoo tshiab tuaj txawv sib ntua leej Hmoob txwj Hmoob lawm vam laus nim ntsib yeeb ces nim qab tog ces nim mus txib zos tau tus ntoo mas tuaj phim ntoo txov cov los txog nim nkaus tuaj rau nruab nrog muab me sab tau tuaj los ntxhov nqeeb dam tau niam vim xub thawj tuaj nrog swv sub ntshav tsoom tub xeeb leej mus ntxhais xeeb ntxwv ces nim khiav txheem npos es Hmoob txwj Hmoob lawm vam laus nim nkaus li hlo tau txiv los nqeeb coom nqaij tuaj tus plaub kub es yuav nplawm li ntxwv tes tom rau nram hav yuav nplawm tau niam vim xub thawj swv sub ntshav vim dab swv npog pluas luam pluas tshauv tuaj nrog tog rov tag yuav muab cov mus txhawb li nkaus rau tom ziab hnub tuaj daws txog ntshua es yuav daus li ntshua ntiam txib niam txheeb txiv peb yim tsoom Hmoob es leej hlob tus yau nraum ncuav txom niam khiv txhawj xeeb lus lam leej hlob tus yau tuaj tsis tau yuav mog. Ntuj tib ntuj kwv tij Hmoob neeg tsab os. Xyoo no cas tsaus ntuj tuaj sib zus es leej niam leej txiv nim nkaus li hlo tau niam nkaus qheb tuaj txiv nrog noob cov los txeeb li ntuj rau qab roos tag niam quaj hu li lawm peb leej hlob tus yau tes niam tes txiv tes tub lawm txiv kib leej Me tub ntxov mus los ntxhais ntsuab, me ntsuj duab ntsuj plig tsev li leej tuaj los kib hlab os. Tsaus ntuj tuaj sib yug es leej niam leej txiv niam nkauj li hlob tau niam nkauj qaib txiv nrog noob cov los txawb li ntuj rau qab rooj tsuag es niam quaj hu li lawv rau pib nyem tsoom Hmoob es leej nyob tus yau tsoom tub ntxov ntxhais ntsuab es txiv ntsuj duab ntsuj plig tsev li leej rov los tsuag os. Ntuj teb ntuj kwv tij Hmoob neej tsa, kaj ntug tes lawv sib yug es cov Hmoob txwv Hmoob lawm vam laug ni kwv yog rau tus nce ntxhib nce ntxhoo txog mus txawb li txho li ntuaj rov nram tiaj es me nce ntxhib lawm nce ntxhoo txawb pas nraj paub xwb ib tug ntsuab nyiam tes tub tes ntxhais thiaj li mus mob me muam pob muam pw tuaj pov laug niam mob tes niam tes txiv thiaj li mus sawv tseem pab zaum tseem phiaj es tes tub thiab niam mus dhia tseem npog yuav mus ntaus tus vem voos phim tus lub es tes me nrab thiab niam dhia li cas hlob liab vog yuav mus kuam kab tob ncawg lawm pob tom hmab. Cab niam zoo zoo leej niam leej mus txib siab es leej muaj ib txhia thiaj tuaj zaum nyob hauv, muaj ib txhia tuaj ntsiab twb tim piam es niam luag tseem hnub nco ncaum twb rag es tsis nco qab. Ntuj teb ntuj kwv tij Hmoob neej tsa, cov kaj ntug tes sib yug es leej niam Hmoob txwv Hmoob lawm vam laug ni muab yog tau tus ntoo Hmoob txwv Hmoob lawm vam laug ni kwv yog tus me nce ntxhib nce ntxhoo cov mus txawb txho li ntuaj tuaj rov nram npoo yuav cov tes tub tes ntxhais ces muab lub me muam pob muam pw tuaj pov laug xyoo. Cov tes tub ces niam nkaus li nrog yuav thiab pam pawg ntwg yuav mus ntaus vem lawv tus lub es tes nyab ces niam thiab zos zawv yuav mus ntsaws lawv pob lawm tom hmab os. Ntuj teb ntuj kwv tij Hmoob os, xyoo los kom yus yeej tuaj los yuav dhau xyoo tshiab tuaj txawv li nkaus es cov tes niam tes txiv tes tub lawm tes khib niam muab lub me muam pob muam pw es pov niam peb hnub tuaj tsis tau dhuav siab los cas Hmoob txwv Hmoob lawm vam laug niam muab tus nce ntxhib nce ntxhoo los li ntuaj rov nram tod es twb txawv lawm zog tau peb leej niam leej txiv lub caij lub nyoog yuav mus ua nom txawv tau peb tsoom nkaus hluas tub ntxhais hluas nkaus hluas tub rau hluas ntxhais ib lub caij lub nyoog yuav mus ncaim npog kwv tij Hmoob os. Ces xyoo no xyoo laus kom yus yeej los yuav dhau xyoo tshiab tuaj txawv li nkaus es tes tub lawm tes ntxhais muab lub me muam pob muam pw es pov niam peb hnub tuaj tsis tau dhuav plawv los cas Hmoob txwv vam laug niam muab tus nce ntxhib nce ntxhoo los li ntuaj tuaj los nram hav es txawv los zog tau leej niam leej txiv lub caij lub nyoog tuaj mus ua hnyav. Txawv zog tau peb tes tub tes ntxhais lub caij lub nyoog yuav mus ncaim ntees es tuaj los ncaim tshav ces zoo siab ua luaj no lwm niam xav xyoo li mam li tshav los leej tuaj sib ntsib dua.